Intliziyo yam. Kowu madoda. Hello baby. Hello Siya. Etana ndikufowunela nje Siya, kukho into endityayo. Thetha baby. Kwenzeka ntoni? Ketana andisakwazi ukuqhubekeka nawe. Ngoba kutheni? Ingxaki yakho awunamoto. So awukwazi undikhupha nje. Ke siphume sihambe siye ezindaweni. Zizipho? Unayo wena imoto? Andinayo kodwa wena uyindoda bekufanele uba unayo. Uzama ukundixelela onke la mantombazana aqhuba imoto ngamadoda? Uyandidina mani. Umamakho akakwazi nokuqhuba imoto. Oobhuti bakho abakwazi kwa uqhuba kwamoto. Even nodade wena akanamoto. Ukhazini wakho akanamoto. Uqali nawo akanamoto. Notata omncinci wakho lo ungumfundisi akakwazi kwa uqhuba imoto. Hayi mazundikhezela mani. Ndiyeza namhlanje baby. Ngoku. Hayi kudala. Hayi baby. Sukuza. Akulotheni lakho namhlanje. Uliziwe ungomvulo. Unomathemba ungolosibini. Uxolelwa ungolosithathu. Unontsikelelo yena ndimfuna ngolosini. Unokuzola funeka afike apha ngolosihlanu. Wena ulunge pha ngomgqibelo. Ungakwazi ke mhlawumbi nawe uphinde ufike na ekuseni uphinde ufike na late uzolala then uhambe ngecawe then ndibone uba ngomvulo kuqhubeka ntoni. Kaloku nibaninzi. And ndiyayicaphukela le nto ubana uyenze yokungenelela. Sungenelela kaloku. Ndithe it's over kakade.